Protect the truth you know by centralizing it. Itsho itopic yethu enkulu. Le nyaniso uyaziyo iprotecte ngokuba ibe centralized. Xa kuthiwa i-centralized, mayibe nesource oyaziyo uba iphaya inyaniso yam ipha. Ndithe ke xa ungowase-Faith Mission, wena ungenguye wase-Faith Mission, yobiza enye icawe le iye yakho. Xa ungowase-Faith Mission, icawe eright kuwe zingaphi? I-one kuwe. Zingaphi icawe eziright? Inye. Uyatsho qha ungapheleli apho. Sithi nezinye ziright zinjani? Zikhona, kodwa ke zona asizazi shame because asinikwanga xanduva lokuhamba sizijonga. But for you eright, naxa ungumntana wesikolo or ufunde eyunivesithi, iyunivesithi kuwe eright inye, yile ufunda kuyo. Xa ubona enye iyunivesithi uhamba usima, unantsi enye mandingene, nantsi enye, inye. So icawe yakho inye, apho ufumana khona idoctrine ophila ngayo, inyaniso ophila ngayo. Xa ndithi mayicentralizwe, ndithi yiba church minded. Ndizeba ndichallengele la magama nihleli nibethwa ngawo pha. Yiba nengqondo yecawe. Yiba nantoni? Abantu abaninzi bahlethi suba nengqondo yecawe, suba nengqondo yecawe. Ungabi nengqondo yecawe kanjani? Because naxa ufunda uba nengqondo yesikolo, uba negama lesikolo sakho. So yiba nengqondo yecawe uba ucawa phi, kodwa uyi-acknowledge into yoba zikhona nezinye eziright icawe. Then into ebangela uba ndithi ke yiba nayo ingqondo yecawe kungenxa yokuba kweza local churches zase-Asia, those azibizwa ngamagama endawo, kodwa kwakusaziwa ukuba this is the church of Sardis, this is the church of Ephesus, this is the church of Laodicea, le icawe yiPhiladelphia, le icawe yintoni, ukuze xa sekuzwa kwi-accountability kwaziwe uba eziya i-wrongs zezase Laodicea, ezi zezase-Sardis. So awukwazi ukuvela ube kingdom minded, ube ngumbhongqoloza nje wento engazazi noba icawa phi. Yiba necawa apha engqondweni yakho njengomfundisi wakho uMjungula oyi-AFM of South Africa, a Christian family. Ke xa sendiya ndiba more particular, so mayigcwale ingqondo yecawe lapho. Hayi bazalwane, igama lam ndinguLinda Mjungula, ayibalulekanga ke indaba yenkonzo yam. Awuphilanga, awuphilanga kakuhle. Indawo yenkonzo yakho yenza sikuqikelele uba ngumntu onjani. Ukhona umuntu ongathi nobucela umtshato kuwe esobiza igama lecawe ethile, awusayi kuyothandaza. Uthi, hayi, akho noba ndingathandaza shame. Uba ungafika umuntu mhlambe othi ndicawe ecaweni enegama ene-numbers, hayi, andifuna ngofaka engxakini. Xa ethi ndicawe ecaweni ene-numbers, ungabe uyothandaza. Xa uthandaza utsho ungene bubufebe wena, ungene bubufebe, awunamsebenzi nentlalo. Zikhona iicawe ke ngoku. So i-identity yecawe iyanceda uba sazi uba uluhlobo luni lukaPende, more or less. So ke ngoku wena ndingusibani-bani wakwasibani-bani, ndicawe ecaweni ethile. Ungafane undibize ke xa ungusibhuze ngani, biza nje igama lecawe elilodwa. Ungathi ndiphantsi kwamfundisi uMjungulo, ukumva umntu ezobhuda erijinini. Bantu abakuthi ke ndingusibani-bani, ndiphantsi kwamfundisi usibani-bani, abe sebhude bhudu, nimane nijonga kumfundisi wakhe, oh, nguye lo, nguye. Kanti akayivanga kumfundisi wakhe, uyive kwi-SEO, uyive ewusu. Sijonga kumfundisi wakhe thina, kanti uyive ewusu. Ndake ndeva imfundiso eyayitsho ngomnye umuntu esithi, bazalwane, bendiye kwenye inkosi evutha kakhulu, bendingazi uba kanti isidlo ungasigcina efrijini. Kuthiwa isidlo musukude ulinde icawe, kude ulinde umfundisi wakho, udinga umfundisi ukuze ukhumbule uYesu, kuba kuthiwe ngawonke amaxesha nikwenza oku kwenzele unikhumbula. And kuthiwa ke isidlo siyaphilisa, into mose sifake efrijini wenza uba noba uyagula awusakwazi ukuhamba, uye uhamba ngesisu, uye uhamba ngesisu, ufike uthathe isidlo uliqaqa. Now xa etsho loo nto umntu sijonga kumfundisi wakhe le friji, kanti uyifumene kwinkonzo zonke ezinto kuthiwa zii-non-denominational gatherings. Once kwathiwa non-denominational, yazi uba it's very dangerous. Kunqwani neklasi engathi izobanjelwa estadium. Kuthiwa ayinagama lasikolo. Nofike nifundiswe nje phaya estadium, nimane nisherisha hure hure. So umntu waze Christian family funa abe strict, akabahamba nkonzo zonke. Uba uthe waya kwi-SCO, umamela very critically, kuba ngoku ndisemhlabeni ongabiyelwanga ngoku. Awe, ndikwinduli eluhlaza enjani engabiyelwa. Xa ungena kwi-SO, uvula amehlo, ucele nawa abe yi-4, iindlebe ucela nezikaThixo zibe yi-4, because phaya ngabantu becawe ngecawe, phaya akho thango phayana. So inyaniso yakhona ayikho centralized, i-decentralized. Kude kutshiwo nakhona uba ungasizeli nemfundiso yebandla lakho apha. Xa uqala usithi, "Yeyi, le nto ungayenzi, yeyi, ungazeli nemfundiso yebandla," akunqandwana phayana. So fanele uzilumkele ezi interdenominational things, because inyaniso fanele wena uyiprotecte ngokuba ibe nendawo uyifumana kuyo. Where do you get the truth? Okay, masiyeni ke bazalwane. I think namhlanje funa sizame ukhawulezisa. Make sifunde uProverbs 23:23. Ingathi kuyachisa man. Kuyashisa ne? Yeah, kuyashisa. And ingathi uThixo avula inyusele le heat, ingakumbi kwaba nemali. Abantu bangabe namizi. Makutshe bona, because ngabe befana bathenge air conditioners apha. Thixo ingathi angavele etshisisa izitulo ezi kubo bodwa. All right, ngicela sifundele ku TPT. Proverbs 23 verse 23. Bazalwane, xa siye ecaweni asikuyofuna intshumayelo. Xa siye ecaweni abantu badla ukusebenzisa ezinye i figures of speech ezenza kuluze i sense of what we mean. Xa beye ecaweni bathi bayokondliwa. Yeah, siya understand loo nto. Kuthiwe feed the flock, but ezinye understandings ziyayifihla i-reality. Andithi xa usiya esikolweni uyazazi uba awuyondliwa ngutisha lapha, uyofumana inyani, kodwa uyayazi uba uzokondla, I mean uyofumana imfundo man. Uyazi uba kodwa uzokondla nge-content. But awude uligqamise kakhulu eli gama lokondliwa. Into oyaziyo ukuba uyofuna i-education. So xa uye ecaweni uyofumana uku-advansa in the truth. Embrace the truth and hold it close. Embrace the truth. Don't let go of wisdom, instruction, and life-giving understanding. But, sikula sentence yokuqala. Embrace, xa uthi into uyayi-embrace, ndijonge u-embrace ku-Google for interest sake. U-embrace, bathi phaya, means accept, umzekelo, a belief or theory or change willingly, enthusiastically. Kutsho ukuthi uyi-accepta njani? Willingly and enthusiastically. So kuthiwa oko kukwamkela inyaniso. Inyaniso iba ngumuntu oyigodlayo, iba ngumuntu oyithandayo. Xa kuthiwa kuzoshunyayelwa ithi seyizofika le ndiyithandayo into. And ube enthusiastic njengabazalwane baseBerea ekuthiwa they listen kuPaul diligently. Uyabona kukho abantu avele bathi ngoba mamela ushumayelayo inhloko zime kanjokoko. Akathi ixesha ozoyibona inhloko yakho isenza into xa isozela, because kudala inhloko ehalela ukwenza into, kaloku awuyenzisi kwanto. So kuthiwa ke accept a belief or theory or change willingly and enthusiastically. Makubonakala uba you are enthusiastic ngale nyaniso ozoyiva, uyikhuthalele, u-enthusiastic ngenkuthalo. Uyabona into ebanga abantu basuke koGoli bazofika apha, ko-East London bazofika apha, ko-Durban bazofika apha, they are buying the truth. Because xa kuthiwa you buy the truth, it means you get it at a cost. Imost yabantu bahleli befuna icawe ezongena apha ecaweni, azokwazi umane eyodla endlini. Abantu bayakuthanda ukudla. Xa kuthiwa kucawiwe, ufuna apha umane eyodla, afike ixhaphile apha, okanye xa sezela vele ayolala. So buy the truth. Lena ke ithi accept, ithi noni embrace. Yi-embrace inyaniso, mayingathathwa lula. Ibe seyithiwa ngoku hold it close. Then masiye kwenye version noba ngu-NIV, okay, okanye u-NLT. Uthi u-NLT, "Get the truth." NIV, hayi, masiye ku-NIV. Ndifuna ubhayi lo bhayi. Dleka ngenyaniso, dleka ngenyaniso, uqiniseke uba njengoba ndidleka bendiyofumana inyaniso, because abantu abaninzi xa usiya ecaweni abalindelekanga uba you are going to have to pay. And you don't only pay financially, you pay financially and in kind. Sometimes you pay ngoba uxabane nee-friends ezithile. Buy the truth and do not sell it. Sithi ke kuye kwatshiwo izolo xa besifunda, kuthiwa inyaniso will cost you your friends, it will cost you some relatives, it will cost you. Uba ubambelele kuyo, bakhona abantu that you may lose. And embrace inyani noba sobaluza, suyidedele. Yithi andijiki, kuzojika yena umuntu ajoyine mna. Mna bazalwane, indlela endibhiliva ngayo mna, I am wrong in many things, but xa ndisesure uba ndi-right, andizujika. You have to take me on. So ubuyile entlobo ekhalalayo ke ngoku, iba khona ingxaki, because I believe ekutheni si-arguishe. If ungafunda ku-Acts 17, uyophaa uba uPawulose iintshumayelo zakhe zi-argumentative, zizi-discussions. That's why ndirhalela xa kukho inyaniso ubuyivile, usiva into endiyishumayela ingathi iyaphikisana obuyivile, phakamisa isandla. Awulwi nam, awulwi nenyaniso. Wenzela uba ukwazi ukuyi-embracea, ukhuphe zonke izigaqa kule nto bendiyithethe. So andinguye umfundisi ofuna abantu bathi hothana amen, hothana amen. Awuzuthi amen xa ungavumelani nam, kodwa xa uzovele uye ufutha apha ngaphakathi, khona abantu abanjalo, uya efutha apha ngaphakathi ngokuyushumayela endaweni uba kubuze uba uyayibona uba le nto uyithethayo ayingqinelani nala yaziyo or ayingqinelani nendlela ebecinga ngayo, uvela ngxame qha. Kanti mna ndiyaninika iplatform, buzani kangangoko. Ndithi inyaniso yibhatalele. Awubhatali imali qha, ubhatala a lot of things that you are going to lose. Uyatsho uPawulose kuPhilippians, uthi, "Because of Christ I've lost a lot of things." It should be verse 8 or verse Philippians 3 8 or 10. Uthi, "I have lost izinto ezininzi," and abe selesithi nezo zinto, "I count them as rubbish," kwezinto ndiziluzileyo, which means kube lula uba ndiziluze, to let go of them, because they lost ivalue xa sele ndifumana ivalue kaYesu. So uba uYesu angayityhileka, zonke izinto zizoyiluza ivalue in your life, and xa uluza zona awuzuhlupheka. Yabona, umzekelo, xa unothiwa ndiluza ispouse ebesifuna ndingakholwa, ayishe, mandibona uba ngathi ndiluzile. Ngayingxakeko nje uba abantwana sawubathini in case engafuni ukubondla xa kuthiwa nguye osebenzayo. Kodwa kona umntu olwa noYesu uya esehla ngokuya ulwa noYesu, uya unqamka iingalo ezi, uya uba limbless. Yintoni ke engena limbs esiyaziyo eyadalwayo? Okay, anizazi limbs. Aba bangaphenduli, hayi, abanye baphendula kakuhle she. Yintoni engena ii-limbs? Andizazi uba zintoni nje ii-limbs, zingalo nemilenze. Yintoni engenazi limbs? Inyoka. So once umuntu wayebonakalisa uba negative emsebenzini kaThixo, uya uluza ivalue. Uba uthi ushiya icawe, uyishiya sowuvele ungekho apha kum. Hayi shame, kangaba xa ehambile umuntu onjalo, andifuni noba cengwe, ungcono xa engekho, because kaloku indibilikisho ezoyithini leyo lapho, umakhwapheni womzalwane. Sifuna umuntu otshate noYesu full time, hayi ungunomakhwapheni lapho ucaba lo Yesu niyajola. Yiba committed kuYesu. All right, what is more, I consider everything as loss compared to the surpassing greatness of knowing Jesus. Uthi uPawulos, yonke enye into ndiyibalela uba yinkunkuma, yonke enye into le ndiyibala ngoba yinxwaleko, ndiyibala, ndiyazi uba sithini isiXhosa. Uthi ngenxa yontini yokongama kokwazi uYesu. Manenzele umzekelo. Xa ungayazi igolide, igolide andithi niyalazi igama legolide noba niyazi yona. Isitena segolide singaka andithi siyabiza, kusho abantu. Andithi siyabiza isitena esingaka segolide. Kodwa uba kukho umuntu ofika kunika isitena segolide ube ungasazi, awusazi, awunayo i-revelation ye-value yaso, ngeke sithengwe kuwe nge-50,000. Okay, andiyazi i-value yegolide bazalwane, so ndizozama nje for the sake of the teaching. Masithi isitena segolide singaka i-500,000, ndinika uCastleland. Ngumuntu wamkela uYesu kwelo, qha akakatyhilekelwa lixabiso likaYesu because uyafika. Then ndiyafika ke mna shame, ndithi tata uMakhasi ndivele ndiyitshintshe ibe 10 rand 50,000. Ngokuqinisela ndiyifake etrankini. Xa esithi tata uMakhasi uyayinyakazisa 50,000 yonke ngeke andinike. Andithatha. So abantu uYesu bamdedela kanjalo because abatyhilekelwanga yivalue yakhe. So uthi ke ngoPawulos ndithe ndisotyhilekelwa yivalue kaJesus Christ, yonke enye into yaluza ivalue. Uthi ke ngoku for whose sake I have lost all things. uPawulos zangaluze zi-friends qha uba zimshiye. Abantu ababezi-friends zakhe bajika bamleqa. IJews awayevumelana nazo uba makutshintshiswe amaKrestu, they tend to be his enemies. ZiJews ezazimleqa uPawulos ebethwa ngamatye, abantu ebevana nabo abengasozama ukuzijustifya kwayena, kwade kwatshiwe sanduguquka ukuba hayi, hamba apha eJerusalem, abazubamkela ubungqina bakho, hamba wena uyoshumayela kwiintlanga, eleqwa ngabe bevana nabo. So fanele wazi ke ngokuba uba uYesu awumazi ungayilahla kwangoku inyaniso. Sithe yintoni inyaniso? Enzela uba singabisithethe into esingevani ngayo. Inyaniso yintoni? I-mindset kaYesu. Ndicela ningalahleki. Yintoni inyaniso esithetha ngayo? Yindlela kaYesu yokucinga ekunceda ekwenzeni zonke ii-decisions ozenzayo. Uyabona ngumzekelo, into ebanga uba apha ecaweni sakhe mpela iindawo zokhonzela, kungenxa ngokucinga kwam, ndicinga uba uYesu ngesakhampela ukuze abantu bakwazi ukukhonzela. So xa undiphikisa kuloo nto ngokufuneka uyotsho uba uYesu wayengayiyeka nini loo nto. And uba kuthiwe sikhuphe imali impela, kungenxa yoba ndiyazi uba kuYesu imali wayethanda uba uthanda ukuyiluza. And uYesu xa uyiluza imali wayengatsho uba uzofumana enye apha emhlabeni, wayekukhomba pha uba uzoba nobutyebi phi emazulwini. So uba uthe usonikela ngemali washiyeka ungenayo, yazi uba ubunikelela ubungabi nayo nyani. Kaloku xa unikele yaphinde yakhona ngoku, yima uba ungakhuphi 50 rand ewalletini yakho, xa ufika phantsi seyikhona, ungayigcina loo wallet. Bogogo ubufake i-50 rand ebeleni, bafake ebeleni noba enxilini ogogo. Ubune 50 rand enxilini wayikhupha yonikela, xa uzosithi nantsi khona ngeke uyilahle loo nxili. So xa imali uyikhupha ecaweni uyikhuphela uba isuke kuwe, iyahamba ke ngoku iyorekhodwa ezulwini njengakuCornelius. uCornelius kuthiwa wathi xa epha abantu kwazofika ingelosi ethi iminikelo yakho, ukuxhasa kwakho amahlwempu nemithandazo yakho zifike zayi-memorial before God. So ithi ke into yam, yonke into endizama uba siyenza apha ecaweni yinto endicingela uba Jesus would love. So uba ke ngoku wena uthi masehlisele i-devotion, hayi, kuyoba ngcono kuhlikele wena. Kuthiwa omnye wade wathi omnye ubawo, i-Christian family mavele siyishiye because kuyabonakala ii-projects zaphaya soze zaphela. Umbuzo endinawo, ziyaphela ezakwakho? Because ngokwenzeka uba uzofika une-project yokuthenga i-bush tea. Xa ugqiba uyithenga i-bush tea, une-project yothenga amaqanda. Xa ugqiba uthenga amaqanda, izihlangu zigugile. Xa ugqiba uthenga izihlangu, isheti igugile. Xa ugqiba uthenga, so nakwakho siqhuba njengakwakho apha. Niyayishiya le mizi yenu. Nike nibeve abantwana xa sebeyicela mpela igrosari, uyabaleka, bakuvulela ivesi noba uyubona i-need. Hayi ke mama, Matthew chapter 5 verse 8, sicela isonka. Matthew chapter 11, sicela irice. Matthew chapter, kodwa ecaweni ufuna uqala uvula ivesi ubacacisela. Hayi ke abantu, lento isevesini ethile, but ke sinishumayeza so that inyaniso niyibambe. Sithi ke naku yapha, funda esiXhoseni. Uthi, "I have lost all things, I consider them rubbish that I may gain Christ." UYesu is so valuable to me that there's nothing I'm willing to keep to lose him. Kofunde ke. Ewe, okokunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekuthini ziyinkxwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yimani ke Yesu. bazalwane. Sithe apha, andithi inyaniso funeka uyazi? Inyaniso ngubani? NguYesu Kristu. Xa ungumzalwane, yonke intshumayelo ishunyayelwayo mayizame ukutyhilela ngoYesu. UYesu ke nguye nentando yakhe. That's why isithi iBhayibhile kuJeremiah, kudala siyifunda, is it Jeremiah 9:23 or so? Kuthiwa, "Let not the rich boast of their riches, or the strong boast of their strength, or the wise boast of their wisdom. Let him who boast boast that he knows me." Ukwazi uThixo into efana siqhayise ngayo. And musa ukuvumela abantu abangamaziyo uThixo behlise ulwazi onalo ngoThixo. Bafike bathi, "Hayibo, khona uba kuthiwa uyasafarisha," uthi usafarisha kanje ngenxa kaThixo qha. Uthi kangaba wena baba, into endiyiphawule, abantu abayibelieve uba ungaxabana nabantu ngenxa yevangeli. Kuthiwa nide nixatyaniswe ivangeli, abatsho uba ivangeli phofu. Nide nixatyaniswe icawe. Ngumntakwenu. Nigazi igazi, umama kuyashukuma apha khona. Niligazi. So xa sofika ecaweni, blood means nothing. Yonke into kongama ukwazi uYesu more than ukwazi izibongo. Hayi, ndikudoyi, usichenge, umashampane. Umashampane wantoni? Asitsho uba lahla izibongo zakho, but into endiyifuna kukuba qhayisa ngokwazi uYesu. Xa sithetha ngenyaniso apha, sithetha ngoYesu, intando yakhe, indlela wayeyiphila, indlela wayecinga ngayo. And ubuke wacinga njengoYesu, uzophambana nenqwaba yabantu abacawayo abanganamdla wokwazi uYesu. All right. So, okay. This is what the Lord says. "Let not the wise boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches." Yes. "But let him who boasts, boast about this, that he understands and knows me." Dash, dash, dash. Qhayisa ngokwazi uYesu. Ukwazi uYesu ke kukuba utyhilekelwe yinto uYesu awayengayenza phantsi kwesimo esithile. Into owayengayifuna uYesu. Ezi lights ziphezulu ngicela zicinywe, please. Ndizibona ndisiyitshapha, ndazi uba inoba ninjani apho phantsi. Abazalwane uba ubafaka izitulo zentsimbi bathi bayafa imiqolo. Ubanika ezintofontofo bacinga uba yibhedi. Andazi uba ungazi ubathini. Watsho noYesu wathi abantu awazi ungabathini, because ubakhalisela ingoma yomngcwabo abalili. Ubakhalisela ingoma yepati abadansi. Niyayazi loo vesi? Uthi andinazi bahlobo luni lwabantu. Anizazi ivesi, ningazazi kanjalo ningazifundi. Uthi ndinikhalisela ingoma yantoni? Yentlungu anakhala, nikhaliselwa eyokonwaba nidansi. Asizazi uba ningathiwani. All right. Siyaqhubeka. Then why should we centralize? What? Sithe? Why should we centralize the truth? Ya, ndifuna uphinde ndiqede apha. Ka gqiba uyifunda? Hayi, asiphe siyigqibe enye imini. Ndifuna ukhawulezisa. Inyaniso, ndithi xa ndithi inyaniso uyayicentralize, ndithi unamabhongo ngecawe, church minded. Ndicawe ecaweni ethile, unamabhongo ngomfundisi. Ndicawa kumfundisi usibani bani. Umfundisi usibani bani ubegqitha bonke abanye befundisi. Ngokwazi kwami, because bona ndikabazi. Kodwa ndiyayireserva into yoba kungenzeka ukuba nabami egqitha. Sivene. Ukhokhelwa kanjani ngumfundisi ongeke uyisho loo nto ngaye? Wenzani? Ucengeni? Because ubunentloni ngam. Nam ndoba neentloni ngawo. Ye, okuthiwa ndiyaniba manzi. Ndifuna bandibilile nam phela. Uvela uthi ushumayela uyazizama uzikhamele ngamanzi. Mandiphinde ndiphinde abantu bangaciba ndiphazamile. If umfundisi onaba namabhongo ngaye, ube namabhongo ngemfundiso yakhe, icawe ube namabhongo ngayo, ube namabhongo ngemfundiso yayo, wenzani kuyo? Because it means wena kuwe inyaniso ayikho centralized, uhamba uyimfimfitha. Siyitshilo ke ngokaPhilippians 3:17 ukuthi uba khona umfundisi wakho kunye nabanye abakholwa njengaye, then ke ngoku uyakwazi uba nabo uqhayise ngabo. Siyevana, ndenzela uba ungasoze kube ngathi senza icult. Kodwa kona if umfundisi awukwazi ukuqhayisa ngaye, ingxaki ikhona. Ndiphinda le nto yokuba ningayivumi le nto ka-kingdom minded eyenza uthi ungayazi inyaniso ubuyifumana phi, because ukhona umuntu ekufanele ulimamele icebiso lakhe noba akafumananga vesi, because i-ethical matters, ezinye ii-decisions azinavesi, zifuna umuntu omthembayo owaziyo uba I can risk my life. Noogqirha bakhona, ugqirha mos uye usayine xa ezokwenza i-operation, kuthiwe le operation izokwenziwa i-major operation, usengafa. Awuthi makeze nencwadi, hayi ndiyakuthemba gqirha, sekudala ndisebenza nayo, sika. Asike ugqirha, ufe. Bese ndiyabulela, at least ndifele ezandleni zomuntu endiye ndamthemba. So kufanele ube naye umuntu oqonda uba amacebiso akhe andidingi proof, u-proven. Nindivile? Abantu belicala bandibukele phaa i-TV? Oh, bukelani phaa, akho ngxaki xa nifuna. But ndiyacinga into yoba ngosingathi xa sigqiba le nkonzo kubekho abantu efuna sibathandazele. Kudala bemane besithi. Ndathi umuntu ongapha ngasekugqibeleni isitulo sakhe masijike sibe njengesikamama uMbasi, ukwenzela uba ungamane ujika xa undibona. Iicawe eziphucukileyo zima kanje izitulo zakhona xa ivuleke kakhulu, because ngokuye ndikwazi ukuba phaa ndiphinde ndibe lapha. But xa ufuna undibuka phaa, kuba i-TV ungayiqhelanga, ufuna uzondibukela live, ungandibukeli physically, uvele ube ku-live wena ngosilapha ecaweni. Hlala ku-live usikelelwe wena phakathi kwabafazi. Vuya Maria. Baba uyazi loo ngoma? Ndicela bayicule abantu abayaziyo. Vuya Maria, wena ubabalweyo inkosi. Nam ke bazalwane ndizithembe nje, ungenzeka umuntu oyazi ngcono angazi. Waze yiphi indawo kanti wena? Hayi, ayinomsebenzi kalowo. Unison. Vuya Maria, wena ubabalweyo inkosi ibe nawe, usikelele wena phakathi kwabafazi. Anelisa, kuyashunyayelwa, kucotshwa zipho lapho. Zinhle kakhulu enzipho zakho. Wena uyahlupha man. Wena unconywa kanye, ugxekwe kayi-10. Awukhathali kanti wena yiloo nto? Hayi, ngeke. Yhu ke kwanelisa. Yhu, andazi noma xa uhleli naye full time. Noba ungazibona nene so sidla umjayelo ucinga uba i-drumstick. Untshebe uzodla imijayelo sisi. U-Ane ingathi uzimisele nje ukuhlupha. Ungadlalisa kanjani inzipho nditshisa ndiyinje apha ngaphambili? Okanye ubusadlalisa inzipho ngoba uzacula le ngoma? Otherwise undimamele. Hayi, hayi. And xa umjongile u-Ane uyathembeka, ngeke utsho uba unje. Hayi. Yhu ngeke. Yhu. Hayi, uyobona umuntu kanje bedla amatye ecinga uba sisilayise sonke. Simbone senamazinyo amafutshane. Hayi, bagqitywa yinto la mazinyo. Hayi, umntana umdlisa amatye unina ngqo. Yhu ngeke. Hayi, kodwa ungenza bangahluphi kakhulu ekhaya. Uyakwazi upheka iqanda? Akalipheki? Oh, hayi ke. At least ikhona into ayenza kakuhle. But ingakho wenza kakuhle apha ecaweni ane. U-Anelisa lo angumfazi ka-Odo. Uba sengxakini shem xa kuthiwa ane, kuba inoba xa kubiza igama lakho mos, kuke kuthinteke kuwe noba unguwe. Uyabona? Qha ke zange sitsho nathi makagxothe lo wane. Umzamele icawe. Join with others in following my example. Uyeva? Phaya uPaulose. Uyayicentralize inyaniso uba nina ke nizolandela mna, nizoba ngumzekelo wenu apha ekukholweni, nokholwa njengam. Take note of those who live according to the pattern we gave you. Kodwa bakhona nabanye abaphila the same way. You can take note of those. Kusho ukuthi ngumzalwane, you note aba-divisive, you note ababhoxayo, uphinde unote naba abahamba ngokufanayo nenkokheli yakho. Then ke ngoku inyaniso ungayifumana nakwabo ke ngoku. Akokuphapha oko. Then yephi le verse bendithe mayifundwe? Anazi hayi, ndifuna laa verse ithi yazini ubini ichole phi. 2 Timothy chapter 3. Khona ivesi uPawulos athi pha, I think ngu-NLT otsho kamnandi, uthi qhubekani nokwenza, utsho kuTimothy yedwa, qhubeka nokwenza into oyifundileyo kuba uyayazi uba uyifumene kubani. But ikhona iversion ethi kuba uyazi uba lo uyifumene kuye ungamthemba. Ya, akufuneki nje ube ngumzalwane onenyaniso everywhere. Kuvesi bani? 14. Ufunda esiXhoseni, ogogo banantsika. Ke wena yayamana rhoqo neenyaniso ozifundileyo. Yayamana neenyaniso ozitheni? Xa kuthiwa uyayamana nayo, xa kubonwa wena kubonwa yona. Yayamana neenyaniso ozifundileyo, yes. Waqinisekiswa ngazo. And ezinyaniso awufundiswanga kuphela, uye waqinisekiswa. How possibly? Kuba uye wabuza imibuzo apho ungaqondiyo. Wathi amen kuyo le nyaniso, seluqinisekile ubuyayivuma. Awunoyamana nenyaniso oyixoxelayo. Yes. Khumbula ukuba uzifunde kubani na. Khumbula uba uzifunde kubani na, yes. Verse 15. Then buyumva 14 mntanam. But you must remain faithful to the things you have been taught. Uyabona ngabantwana bethu baba xa befike euniversity ababi faithful kwinto bebeyifundile. Yena nabantwana abafunda ugrade 12. Abanye xa befike high school akathembeki kwinto ebeyifundile. So uba abazalwane angayimeli inyaniso, azi uba ndiye ndaconvinced ngalaa nyaniso. And xa ndifike euniversity noba kucikoza bani, khona omnye umfo ndandidla asihlala naye ekholejini wakwamayingane, owesidla uthi Mtshungula, I won't change. You are talking to a stone. Uthini lo mfo? You are talking to a stone. I won't change. So xa ungumzalwane sukhawuleza utshintshe kwinyaniso ubuyifunde waconvinced ngayo. Yibambe. Kukhona abantu ngoku abakhula benenyaniso yokuba uYesu uyabuya. Kwavele kwayiCovid. Kwavela izinto kuFacebook ezithi uYesu wabuya, nabo sebethi wabuya kudala ngo-70 AD. Bayabuza ke abanye, ke nguzama uthi sesihleli naye uYesu, hayi sihleli naye. Kanti ngoba kuthiwa kuzoba khona i-rapture, uthi hayi hamba ukhwela ibhanoyi xa ufuna undiza. uYesu nje wabuya, hayi nami ndiyaqonda uba shem lo wabuya uYesu ngeke ndimfune tu. Kubi kanjani apha? Kubi apha emhlabeni, besithenjiswe indawo engcono phela. Akho kwaYesu apha. Kuthiwa sebuyile uYesu xa nicinga. Kodwa bayitshintshe abantu ngokubona uba lo mntu utshoyo use-T V neclean. Lo mntu utshoyo uthembeke kangakanani. Inyaniso oyifundisiweyo waconvinced ngayo yayamana nayo. Noba bayiphikisa bayi-27. And into ongasuyenze ungathatha ii-notes zezinto abaziphikisayo and verify them back ukuthi tata, mami ngathi uyandiqhatha, kutsho uba aba bantu bathi uyandiqhatha wena, uYesu wabuya uyabonakala. Khona abanye abambonanga uye sebedlula ngendlela esenza imiqondiso. uYesu Zithi hayi sebuyile bedlula ngendlela. Abanye abambonanga. uYesu Yima khona umuntu omane echaya imfiyo nento zakhona. Esenza imiqondiso. uYesu bedlula Aba mama bakudala. Akho nto bangazenzela yona. Into zamagwijo, baxoxula igwijo kwenziwa ntoni? Nabanye abambonanga. uYesu Ebedlula ngendlela esenza imiqondi. uYesu ebedlula. Abanye bena nisabila ngathi nikushumayela nina. Kusho ukuthi iya ingena le nyaniso, you are active listeners. Ndiyancokola kumntu ubilileyo. Lele. Amen, Tata. Yes. Cela ukubuza. I have an ask. Okay. Okay, I'm not sure if like how to ask this question or if it's even valid, but ndicela ukubuza tata uba in light of le nto oyitshoyo uba kufanele inyaniso oyifumeneyo ube what's the word? Be somehow. Ube like stubborn ngayo basically, if I may put it like that. So how do we strike the balance between ukuba nenkani nenyaniso esiyifumeneyo and also i-flexibility to unlearn izinto ebekufanele uba siyatshintsha kuzo vele? Ingxaki kaloku le inyaniso kuthiwa you were convinced. So which means wabuza imibuzo le weneliseka. So ndithi ke mna indlela, okay, to try to answer you, indlela ongabona ngayo uba ukho stubborn kukuba ke yiba open minded a bit ngokuzithatha ii-points abazishiloyo be-opposa le nyaniso. Uphinde phaa, that's why kufuneka ibe centralized. Uphinde phaa ubuyifumene khona ukuthi le nyaniso bendiyifumene, it is being challenged by these and these, then ndigqitha kanjani apha? Because uyophawula uba sometimes inyaniso uyivile waqiniseka ngayo, but ii-implications zayo wena uzitolika wrong. So akwazi ke ngoku ukunqanda lo bekufundisile uba noba besitsho le nto kodwa besingade sitsho le. So it's always good to have sort of an open mind. Ungabi njengomnye umfo endadibana naye apha sixhoma intente, ndithi kuye, ye mfondini, oze ngikucacisela into yenyama yakho, because wena uthi umzalwane makangadli inyama yakho, xa engadlanga inyama yakho ukholwa kakhulu. Uthi hayi, andifuni ukuva inyama yakho nje ngusathana. Anditsho loo nto leyo. So your question isincedile, so it's very valid. Thatha ii-points, ukuba xa uvenye into thatha ii-points. That's why kuthiwa inyaniso yibambe dearly, yi-embrace. Uthi andizufane ndiyiyeke, ndizoyoyiyekiswa ngulo bendiyifunde nguye. That's why kuthiwa zazi ezinto uba uzifunde kubani. You must remain faithful to the things you've been taught. You know they are true, for you know you can trust those who taught you. That's why ndithe ke ngoku xa inyaniso izoba centralized, xa inyaniso uzothi ndisela kumfundisi usibanibani, ndisela ebandleni elithile, yazi uba elo bandla kungenxa uba uyilifumene uba lingathembeka. All right, andikabi nazo ii-points kakhulu ngoku, but okay, besithe ke inyaniso yakho mayibe central kwiindawo ezintathu ne: libandla, ngumfundisi, nabazalwane okhonza nabo. Le nto yoba ube ukhonza nosibani bani nosibani bani nosibani bani suyithatha kancinane, because abasibani bani nabasibani bani benza laa nto yayitshiwo ngogogo kudala bethi asikho isikhuni esivutha sodwa. So aba bazalwane okhonza nabo banoxanduva to encourage and build you up. Niyakhumbula iThessalonians isho kanjalo ivesi, encourage one another and build each other up. So abazalwane bayakugada. So le nto ubuhleli nabazalwane abacinga into enye, xa le nyaniso ihlaselwa ukufonela unzamezi, yenzamezi ndihleli nosibani bani apha, uthi ungekadanga ufike kumfundisi, afike unzamezi akukhuthaze ukuba wenze loo nto. Kona inyaniso abayivileyo abazalwane babethwa kungabambeleli kuyo, because inyaniso bathembe wonke umntu ubunenyaniso. So sithi ke le nyaniso angathi komnye umntu, kutheni ndibale into ezintathu ndingambalanga uYesu? Kutheni inyaniso yethu izoyama emntwini? Ingetheni inyaniso? Kaloku inyaniso nguYesu, kaloku nguye lo sithi makabe centralized. So ndophinde ethi makabe centralized kuye ngo banavuswa kunye noKristu. Funani into zaphezulu. Ithi ke isiXhosa esitsha, yibani nomdla kwizinto zaphezulu, ingabe zasemhlabeni. Ubunomdla kwisoccer, uthanda ibhola, uneskipa sePirates, uneskipa seSundowns, uneskipa ezecawa zikho, awunangazikipa zecawe. Kwawena udutsha uthi libhakabhaka. Ewe, ulibhakabhaka. Nabantu bale Pirates abakwazi nokwazi, awaziwa tu kule Pirates uzicingela kuyo. Kodwa thina ezulwini siyaziwa thina. That's why sinxiba ke ngoku ezezulu. Ufunani kwiPirates ungumzalwane? Because if une-Pirates, ithetha uba wena unalaa ngxaki etshiwo nguPawulose ku-2 Corinthians chapter 11 verse 3. Uthi uPawulos, ndiyoyika. Into ayoyikayo uPawulos izinto ezimbini ezizonzeka kwi-devotion yakho. Uthi hleze i-devotion yakho ibe corrupted, and uyayichaza uba ibinjani before ibe corrupted. Uthi it was pure and undivided. So xa kuthi i-devotion yakho i-undivided, ithetha uba i-focus yakho isentweni enye. So once i-devotion yakho ke ngoku kwaphinde kwakho enye into ekuvuyisayo, khovulele verse ethi, andaba ndifuna iphi ivesi, yazi. Okay, masiqale ngale 2 Corinthians 11 verse 3. Uthi uPawulos, ndiyoyika. Luloyiko lomfundisi wonke. Mna kandigqibele ngokoyika, ndiyathetha uba iyoyikisa into yoba abazalwane i-devotion yabo ibe divided, because uthi ngubaphushela kwinto zecawe, uhlutshwa into yoba kukho le nto isafarishayo nayo ebe devoted kuyo. So uba kukho nenye into onamabhongo ngayo ngaphezu kokwazi uYesu nokwazana naye, i-devotion yakho yonakele. But I fear that somehow you're pure and undivided. So abantu into abayithandayo kukuba azazi uba ndisindisiwe, andidli izono, so i-devotion yam i-pure somehow. But the second question is it not divided? Uthanda uYesu ngapha, uthanda impahla ngapha. Uthanda uYesu ngapha, uthanda isport. Uthanda uYesu ngapha, uthanda ubuhle. Imali yakho iphelele ezinzipheni. Kwawena uba bekuthiwa kukhona iinzipho zengqiniba, iinzipha zakho ziyashota, uthi Thixo zasezinyaweni nasezandleni kuphela. Kwawena umuntu othanda ubuhle ususa amashiya aphinde awadrowishe. Oko ba uthi ubhatele, cela niwasuse, cela niwabuyise. Then ukuwasusa nokuwabuyisa uyabhatala, ubhatalela loo nto. Imisebe yongezwa. Anditshongo uba ke nobe ndijonga abantu abongeze imisebe, anditoliki uba irongo loo nto, but if ide yayi-devotion yayona nto uzivayo xa uyenzile. Because abazalwana abaninzi bayeka izono qha, but they don't care about i-devotion. I-devotion kukuzinikela. Zinikele entweni enye. Loo nto zinto zaphezulu zodwa. Uba ke kwakho nezinye izinto, yonke enye into we do it to survive. Yonke enye into. And ndifuna nibuze imibuzo ke, because le nto ndiyitshoyo inga-overridwa ngabefundisi abaninzi, and I don't really care. Baninzi abefundisi because nabo bayazazi uba bathanda iChiefs, bayazazi nabo uba bashumayela nzima xa iPirates idliwe ngoMgqibelo. Abanye bade bayitsho loo nto nakuFacebook, ayibhale umntu, ude ubone uba kutsho laa verse isho nguPawulos athi ihlazo labo libhongo labo. Umntu ade abe nebhongo ngento emhlazayo, ufunani? Ulibhakabhaka laa ntoni? Thina besicinga ungumKrestu thina, ulitshantliziyo. Unamfanekiso kaPawulos ehlele estadium echeerisha abantu abaleqana negaqa pha. UPawulos unalo ixesha lokudlala, unawo umfanekiso kaYesu ephumle ethi ndisayurelax estadium ngo-ada 40 selfie. Zange enye yasecaweni. Awuna selfie yasecaweni, awuna skipper secawe, awunazihlangu zifana bevamba ninxiba izikipa eziblue nonke ezino-gold. Caba nicawe AFM. But akho kwanto ithi AFM kuwe. Iregalia yakho yonke uyi-Sundowns. Kwawena ezulwini uyofuna izitulo ze-Sundowns. And isport aniyibonanga idanger yaso. So sithi ke i-devotion kuthiwa mayibe njani? Mayibe pure and undivided. Sesisukile ngoku kwimeko yakho yokudla izono nokuba awuzidli, awusazidli izono, uziyekile. Sikwi-devotion ke ngoku. Ima abantu xa betshatile, umntu xa etshate nendoda ufuna ingakrexezi qha okanye uphinda afuna ibe devoted kuye. Ndinomfanekiso wendoda ezihlala le eGoli, ayijoli kwanamntu, ayikukrexezeli, ayizi kwasekhaya, ayikho devoted kwayona kuwe. So into esiyithandayo yi-devotion, ukuzinikela. So noYesu ufuna loo nto, akabafuni abantu aba half-hearted. Uyatsho uYesu uthi xa kukho indoda apha ethi ndizohamba nam xa ndiyongcwaba, thi bayeke abafileyo bangcwabe bodwa, bangcwabane. Xa sefika omnye uthi Yesu ndizokulandela manxa ndiyothi bye-bye ekhaya, uthi heyi, ngekho umuntu othi apha ebambe ikhuba amane ebheka ngasemva. So uYesu ufuna akathi makulahle ifamilies, but i-devotion yakhe uthi mayibe pure and undevoted. Umbuzo wami kuwe, uthanda uYesu nantoni? Mayingabi divided, mayingabi divided, mayibe undivided. So xa kuthiwa kuzobakho inkomfa, uba namabhonga lendlela udlalisa ngayo amalaphu xa kuzoba khona iPirates. Fike the abazalwane bathe mhloboni yomzalwane le nto inje. Khosi for life, sky is the limit. Who are you? Who are you? Are you a soccerist or are you a Christian? Are you soccer-like? I fear ndiyayoyika le nto nokuPawulos uba. And le devotion yazi uba izomoshwa ngoba izomoshwa laa nto kwi-verse 4. Uthi uPawulos ku-verse 4, into ebangela uba ukuzinikela kwenu kumosheke, verse 4, verse 4. Uthi you happily put up with whatever anyone tells you. Into ebangela uba ukuzinikela kwenu kuhluke phakathi, nibe ngamakholwa dikidiki. Nidikidiki kuba nimamela kwanto niyifundiswayo. Uyabona mna umzekelo, ndandithanda i-wrestling. Bana ya. I-wrestling ndayithanda. But ndisobe ndikholwa. Wayecacisa uThixo kum, hey, somehow andazi banjani. Uba no man, awukwazi ukuseva inkosi ezimbini, mayibe enye inkosi. Awukwazi ukuthi ndizobalance ilife. Bade basho kanjalo abantu. Kaloku ilife mayibe balanced. Uyakholwa ngapha, umane usonwaba ngapha. Kanti xa unokucinga nyani ngokweBhayibhile, iBhayibhile xa eish, la mavesi masiqagqibe. Okay, xa ufunda Indumiso chapter 1. Indumiso chapter 1, sophinde sibuye lapha. Indumiso chapter 1 ithi, blessed, verse 1. Hayi uyolo lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongemiyo endleleni yaboni, ongahlaliyo embuthweni yabagxeki. Kuthiwa yena unonelela umyalelo kaThixo, ucamanga ngawo imini nobusuku. Ithi ngesiNgesi, this man's delight is in the law of the Lord. Akadingi pirates to delight. This, where is your delight? And awunokwazi ke ngoku ukuyibamba le nyaniso xa usiva inyaniso kwiindawo ngeendawo. This man's delight is in the law, which means xa kune esiva umthetho kaThixo uyonwaba. And kuthiwa this person meditates on it day and night. Xa use stadium umeditate ntoni? Umane ugxumagxuma ba. Kukho abantu amane besithi xa bebukele phaa, mane xa sonqwena kakhulu uba uskore. Andike nibabona abantu benza loo nto? Kuyabonakala, akho kwanto kaThixo ngaphakathi, kugcwele igaqa lebhola apha ngaphakathi. Come on, come on man, come on. Batsho kanjalo ba kubukelwe. Abanye bade bobukele ebharini. Hlale namahedeni athi hayi andingumntu obachwentsayo mna abantu. Ewe, Jesus was a friend of sinners. Ndihlala nabo. Hey. Kuthiwa, hey, yiya kuverse 2. But they delight in the law of the Lord. Uyabona mhla ndafumana uvuyo. Uyabona xa ubukele isoccer naxa ubukele intshumayelo, xa uThixo sekunceda, olavuyo ubulufumana kwisoccer luba ngaphantsi kolufumana kule ntshumayelo uyibukeleyo. Xa intshumayelo izwi likaThixo seliyi source of delight kuwe, but alikwazi ukuba i-source of delight xa likhompyutha ne-pleasure. uYesu uyitshilo loo nto andithi yokuba i-pleasure always wins against the word in terms of bearing fruit, not in terms of it being powerful. Niyayazi loo verse andithi? Elaa cala kusho benge ndalishumayeza lona, sendizo bayarevisa, sebethi baxelele tata. Abazalwane abazi, make siye kulaa verse etsho loo nto. Uthi masiye ku verse 4, mas chapter 4. Is it chapter 4 verse 7? Delight yourself in the Lord. He will give you the desires of your heart. Delight yourself in the Lord. Xa befika bathi bazobukela umdlalo because i-World Cup, bayafika pha, you are delighting in the law of the Lord. Bacingela uba hayi xa sifika emini noko sofika ebukele i-Sundowns, bafika usabukele intshumayelo. Bathi hayi nasebusuku, kanti wena you delight in the law of the Lord, you meditate on it day and night. Ningathwali isiqhamo nje kule nyaniso niyaziyo, ixinwe zizinto ezininzi. Kwezinye iindawo wadatsha umshumayeli, abantu abawusokhalaza siphume namhlanje. Yimene enkulu namhlanje, ufika amadoda evumelana nomfundisi pha. Kuthiwa siyanibetha ngoku, uthini tata uTshawe? Hayi siyakubetha tata umfundisi. Uthini tata uSukude? Oh mkhondwana. Kuyevanwa i-unity kamfundisi namadoda, because amadoda ayageza. I-unity yakhe umane yobraya nawo enze babe ne-bonding over a soccer chat. Babe ne-good time. Cela nindibuze. Nindibuze because funa le nyaniso nibe niyaqiniseka ngayo uba uYesu yedwa. Yedwa and nothing else. Yonke into engaphandle kwaYesu is something that will help you survive. Qha, you survive to know him, to serve him, to meditate on his law so that you can know his will. Take delight. Take what? Kwi Sundowns. Kusiphiwo Tshabalala. Yazi kukho abantu abaza inqwaba yabadlali akazi kwamshumayeli. Ayikho into ekuthiwa i-balanced life xa ungumzalwane. Xa ungumzalwane, i-life yakho iku-extreme Christ. Extreme Christ, not balanced. It's balanced life lapha. Hayi, i-life mayibalance kaloku sesemhlabeni apha. Hey! Our citizenship is in heaven. We are seated with Christ in heavenly places. Akubonakala uba ndingaze ndibeke imali nina noba sendikhwaza. Yazi manje ndikhwaza kwezi ntsuku, ndicinga uba kukho into endizode niyenze. Take delight in the Lord. Delight in the Lord. He will give you. So why do you need something else for your delight? Why ufuna ukuthi uzikhuphe uye kwi-movies? Ufuna, hayi, ii-movies esizibukelayo zii-Christian movies, uyodla ii-popcorn zemnyameni. And uyofika phaa kukho umntu onempumlo efana noyise umntwana. Ndayibutheni ngathi wa-. And uyazi uSathana angavela akwenze akuvusele izikwele phaa, enantsikeni uvele efike khona uyise umntwana phaa, egodlene nentombazana ethile, eyincamisa, and xa uyijonga imbi kunawe. Kube sekufika into ethi yazi uba ungavele ugqithe phambi kwakhe umthathe. Yeah. Nawu ungamthatha umenziwa. Kuvela ingoma enjalo uba ubukohamba phaa phambi kwakhe laa ntombazana ingamangala, khawuyibonise. Uma ngathi uyasukuma njengekhehla lakwaNgcobo, ekuthiwa laa mane ngathi liphakame liphinde lihlale phansi, liphinde liphakame liphinde lihlale phansi. Ubuye kwii-movies. Uyokwenzani kwii-movies ungumzalwane? And uyabona uba ingatrenda le clip, ndingahlekwa kuthiwe Ndinguyena mfundisi obarbaric, but I know le nto ndiyitshoyo iyinyani, ihistorical. Xa ungumzalwane uyaziyeka into zebhola. Xa sele uYesu ekhulile, izinto zakhe seziyi source of delight. Ubukela ibhola, abanye babukela iisoapies, iScandal noQueen, Durban Gen. Ubukela iDurban Gen ungumzalwane, uvesi bani Durban Gen? Bukela iDurban Gen kwawena nomntu omthandayo pha. Uyazi xa ubukela ezi zinto udunqwenele necriminal bingadutyulwa. Yhu, bangamdubule, sisamthanda kangaka. Yhu, waphuma uGaddafi. Yhu, kubi ngoku. Yazi iyatshinca ngokuphume yena. Usonqwenela ii-criminals uba mazisinde, zihlale ixesha elide, because you get delight, ufumana uvuyo kwizinto ezingenakwenza noKrestu. Andithi kuthiwa wena unomoya ingcwele apha ngaphakathi. Xa ubukele nomoya ingcwele, wena nomoya ingcwele nishera amehlo, nishera umzimba, uyitempile kamoya ingcwele wena. Befamba uyayi-acknowledge loo nto uba apha ngaphakathi kwam kunomoya ingcwele, into endiyibukelayo yinto efunwa ngumoya ingcwele. Mna mandi-alayine ii-desires zam nomoya ingcwele. Xa ndifika ekholejini, ndiza ke ningathi ndiza namabali, ndizama unenzela umzekelo kule nto yokuba kube nguwe ojoyina intando kamoya ingcwele. Ndifika ndisuke elalini lehlwahlwaza apho besibamela ooPeter Tenet, sidansa le midanso. So ndiye ekholejini ke apha eMaluti ngo-95. So ndingumntu othandayo ke uba xa ndihleli ndimamele, andithanda apho okuthulekileyo. So sithumele ke omnye umfo owakwaNdenda apha eBizana uba athi yena unayo itape recorder kowabo, angayoyilanda. Yho, sivuye, sidibanise imali uba hayi, hamba uyoyilanda ngeke. Nam ke ndisho uba somamela iDala Omkhithi neSplash. Aba ke bancinci abantwana bangazaziyo ezo zinto, ziingoma ezithandwa ngabantu baselalini. Xa ebuya lo mfo, ubuya namakhasethi amanintsi anjani. Kucaca uba into ayenzayo uye arekhode iingoma ezidlalwa yi-South Coast Radio, East Coast Radio, something like that, ingathi East Coast Radio. Yeah. Hayi ke ndiyafika ke, ufake ikhasethi pha. Ndithi hayi man, khupha ikhasethi apho man, khupha iradio, because le ngoma idlalayo ndazi uba yilaa eya ngoma sasizibiza uba ngumusic ezidlala eradiyweni. Thina sifuna iingoma ezidantsayo. Ndithi khupha iradio, faka ikhasethi. Uthi hayi lilo. Ndithi yho, uba likhasethi eli. Xa ndiba ngasojonga ngoku sendisazi ke, yho, ngoo-Elton John, ngooMariah Carey, ye bantu abakwethu, akho Dala Omkids, akho Splash, akho Nkunzi Emdaka, akho Hashe Elimhlophe, akho. Kwanyanze ndayimamela ke lo music walo mfo. But xa ndiphume ekholejini ngo-97, ndiphume sendingafuni iSplash, sendingafuni iDala Omkids, sendibabhekela phantsi aba. My delight selikwezaa ngoma. So ingoma, ingqondo yakho uyakwazi ukuyiseta. So njengoko ngoku uthanda ibhola ngoku, njengoba uthanda iPirates ngoku, ingqondo yakho usengayenza iyothanda ezi zithandwa nguYesu. Ngale ndlela nam ndanda uthanda iingoma ezithandwa ngumfo wakwaNdende. Ndikholwe mna sendimamela ke ngoku ezi ngoma sithi ngumusic zidlala eradiyweni ebendandingazifuni, and it took less than a year uba ndi-adjuste. So ingqondo iyahlonipha ingqondo. So ezi zinto ucinga uba zikunika uvuyo ungazishiya, uphinde ulufumane uvuyo olungaphezu koluya ulufumana ezwini likaThixo nasenkosini. Delight yourself in the Lord. Bogogo, sanufuna ijokho ukuze nivuye. Yho, ngathi ngandifumana ijokho, ndisiva ndikonwaba, ndiphantsi. Ndingafumana ibholanti. Uvuyo lwakho lungaphuma kwibholanti namanqina enkukhu namadombolo. Uyazi khona abantu xa kuphekwa amadombolo uyaziva nencoko. Uva kuxhapha amadombolo ngapha. Uvuyo lwakho lusemadombolweni. Uvuyo lwakho lukwiisoapies. And uba ungumntu oqhelene noScandal, noDurban Gen, no The Queen, noZalo, akuzuba mnandi xa ubukela into yecawa, izokutshintsha. And izokutshinca ngale ndlela zazinditshinca ngaye ezaa zalaa mfo. Kodwa mhla ndathi lo mfo ndihleli naye for 3 years and mna nayo imali yokuthenga iradio and ngeke ndibe nawo amakhasethi, noba ndinganawo abazuvuma because sasihlala siyi-8 kulaa dormitory yethu. So ndimqhalo ongwasezilalini, ngabafana basemzimkhulu ko-IBC nawo bantu bani baqhele lo mculo walo mfo. So ndiyabona uba lo mculo wam awuzukwamkela, so mandithathe lo mculo walapha ekhaya. So nawe if you can delight kwizinto uMoya Oyingcwele that he finds delight in, ungakwazi ke ngoba wena uMoya Oyingcwele uhleli kakuba phaa kuwe, ube benendlela yokuphuma nje, inkosi ndikhuphe kule nto, because wena uyotempile, wena ulikhitshi, unechimini, you are the kitchen of the Holy Spirit. Abanye abayiyona kitchen of the Holy Spirit, basi-studio, bangu-SABC of the Holy Spirit, kudlala oDurban Gen, bangu-ETV of the Holy Spirit. Uyitempile kaMoya Oyingcwele noba ungu-ETV kaMoya Oyingcwele? uMoya Oyingcwele kuwe uzobukela inyansiko. Nindibuze uTemile, uYesu yedwa makahlale yedwa uYesu. Tyhuna ingqondo yakho kwiinto ezithandwa nguye. Ilizwe siyaphithana nalo, zinqabile into esingavumelana ngazo nelizwe. Funda lena. Khona umbuzo tata, uthi ndicela ukubuza tata, emsebenzini awukwazi to participate in any sport or competitions? I think emsebenzini ayinanto ya devotion mosilanda. Ine devotion usidlala kuba usithanda isport sapha noba usidlala kuba uyokwenza relations nabo. But I think mna to be safe, izinto onganyanzelekanga uba zenze emsebenzini khawuye kuzoyenza. Awuthini? Akuye kuze. Abantu mabake bazojoyina wena. Uyabona lo mfo ndithi ndaenda apha ndimamele ezi ngoma zakhe. Ndamphikisa nancama because waye close kum, because kwawundim naye abasuka ngapha. Kufanele kube ngomnye umfo waseLusikisiki, but wayevana kakhulu nam, kodwa naleli yedini njengaye ekholwa lwaseLusikisiki. So yenza loo nto ukuba kube lula uba ezinye izinto endizitshoyo avela abeshonje uba akazuzenza. So ndicingela uba emsebenzini ungazenza izinto ekunyanzelekileyo nezizokwenza kuxatyanwe xa ungazenzanga. But uba kuthiwa yinto ongayenza okanye ungayenzi xa uthanda, ungayiyeka. Umzekelo mna ngoba ndisasebenza, at least babengekho strict kakhulu ngokuya kwiinto ze-excursion. Oh, ngani ndisasebenza kwa-education because ndisasebenza nawo. Andisebenzi ngo? Ye, makashayele izandla igoli ndizamele izihlangu zempilo. Not izihlangu ezihle. Izihlangu zempilo enzela uba ndima ixesha elide. Amen tata. Tata, care to elaborate, akasho ngale muthi nditsho ngayo. Care to elaborate more on why is it a big deal to watch soapies and movies? Kutheni ingxaki kakhulu? Amen, ilula. Sive siye ku Luke 8 so that kutsho uYesu ungatsho mna. Luke 8 verse from verse 11. But isikakhulu I don't think verse 11 should be verse 14. Yeah, uyayifumana pha ingqondo kaYesu ngesport ne-movies ne-devotion to them. Uzibiza ngokuba uYesu yimithi enameva. And uthi kangaba ziyimithi enameva izwi alisurvive pha. But kona xa ujongile kuthiwa liyakhula, kuthiwa zikhula kunye. But xa zikhula kunye loyiseke izwi as powerful as it is ngenxa yomhlaba lo. Okay, verse 14. The second seed that fell among thorns represent those who hear the message. Baya ecaweni nyhani futhi shame enkomfeni iveki yonke. Kodwa bamane beseba, uyazi omnye angavela abukela isoka kushumayelayo. Xa sethu ikungenile uyakwazi uzivulela uYouTube ngokushunyayelwa enkomfeni, ingakumbi xa kuthiwa yinkomfa ye-multitude, ye-magnitude enkulu mhlawumbi ye-region okanye yaka-national, abantu bayakwazi ubukela isport pha. Ngokushunyayelwayo. Gqibile ameva, ewe imithi yanameva ikugqibile. Kuthiwa ke represent those they hear the message, but all too quickly the message is crowded out by cares and riches and pleasures of this life. So i-pleasure, it is as dangerous as sin. But ingxaki ye-pleasure, ulonwabo, uthando lonwabo, iziyolo, akekho umuntu oshumayela against yona. Because naba befama bashumayela against yona, bakuyo. Yabona? Ngoku ke ngoku akekho umuntu ozofike afake ingqondo kaYesu ethi hey, lento yokuleqa i-pleasure, yokuleqa i-delight outside the law of the Lord, it divides your devotion. So ndicinga uba yilaa verse ke kum kuthiwa i-pleasure crowds the word ukuze lingakhuli. Nango abantu abathanda isport abakhulu tu elizweni, into abayenza bayacawa nje as a norm. Inhliziyo yabo ayikho kwinto zikaThixo. Ukuwabona amadoda khona xa kuthiwa kuyadlalwa kususwa amantshontsho because uzowanyathela uba ke wasikoro. Bakhalisa ivuvuzela ecaweni. Lo tata uhlelethe izidlele zehlile ingathi inkukhu endala. Sozumbone sozele estadium. Estadium akanasidima, yele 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 yele. Omnye uhambe imigidi oyimembulo. Khona ingoma yomembulo ndaka ndayiva kwenye indawo. Akho nto sizingayo, akho nto sizinga, akho nto sizingayo, akho nto. Thatha le ngubo, thatha le ngubo, thatha le ngubo, thatha le ngubo, akho nto sizingayo. Bakhala komama abakholwayo pha, yeli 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 yeli. Yacula amadoda amayidini, akho nto sizinga nayo, akho nto. Bakhala mama uRhadebe, yo yo yo, mzukulu mzukulu, akho nto sizinga. Thatha le ngubo, thatha le ngubo, thatha le ngubo, thatha le ngubo. Bayakuncoma ke bathi mfowethu noba wakholwa wena zange usilahle, zange usilahle. Single devotion. Akho nto imnandi njengoba wazi uba umuntu uzimisele ngawe, uzosoloko ekhetha wena, uzokhetha into ethandwa nguwe. So and I think ke make sive lo muntu uthini. Uthi I'm not really a big fan of either, but izinto that a person do nje. Yabona xa umzalwane, you don't do nje. Because xa ungumzalwane you are the soldier of Christ. Kuthiwa alikho ijoni elizibhijela nge-civilian affairs. So ii-movies, zinto ze-civilians, sibhizi gqithi. Ne? Nivile la verse? Kuthiwa, sizophinde sibuye kwi-civilian affairs. Kuthiwa the message abayivileyo is crowded out by the cares, the riches, and the pleasures of this life, so they never grow into maturity. Ii-movies zikwenza ungakhuli into maturity, because ukuze ukhule into maturity yi-meditation ekunceda ukhule. Ukuba imbewu ibityaliwe ibe nexesha elihlalayo, wena kuwe ithi imbewu isaqala ifike isiphulwe siscore esingu-2-1. Ngicela nimphendule lo muntu. But i-follow up ingakhona. I do nje, it's more like being a social media. It's more like being on social media like WhatsApp for statuses. Okanye tata ebuza kamnalo umuntu. Uzama ukuthi a person can watch them, but abe careful not to let it consume their devotion. I think i-preference yam kukuba you don't watch them, because la meva kuthi uba mamancinci. Uthiwa la meva mavela ngabikho la. Phansi ngesoka. Phansi ngeDurban Gen. Phansi ngeSundowns. Ngephilisi. Ngephilisi lapho. I think also iyafana nokuya elwandle to the lalis, to the talis, to the alalis, something. It somehow refreshes your mind, but ngeke side sihlale khona. Love you too, tata. I don't love you. Fana lover too. I don't love you. So, bazalwane bam, iziyolo kuthiwa mazisuke, masiphinde siphinde kwenye ivesi. Eyi, xesha lam. Ndifuna sibambe ezi vesi ezimbini, ne? Sizoqala ngale yejo, Masiqale ngale yeziyolo. U2 Timothy chapter 3. U2 Timothy chapter 3 verse, yeah, one of the verses bazoyifumana abantu abampha. Kuthiwa abantu ngemihla ukugqibela they'll be lovers of pleasure than lovers of God. So uyayiphawula uba i-pleasure iqale yawina over the word. Ngoku kuthiwa izowina over your devotion to God. Very dangerous. And no one dares to speak against it. Thanda iziyolo. Bengicela ukongeza nje mna tata kule mpendulo yalombuzo. In fact besithetha nomama ucenga ngokuthethwa ngawo. Ubana even on top of into ye devotion, yokuhlaseleka kwe devotion, i-soapies they also contaminate kwa ingqondo le yakho xa ungumuntu obukela i-soapies. Xa uyabona xa sebezokwenza i-sex pha, uyabona indlela abaleqana ngayo? Anikaze nizibone i-soapies noba awukwazi ubona waziyeka. Okabona indlela abaleqana ngayo xa bezokwenza i-sex, ingathi bazokwenza yakhe yankulu into, kushiywa umnqwazi pha, kushiya ijacket apha, kushiya ishirt apha, kushiya intoni lethi ngaphantsi kweshirt, ivest apha, kushiya ibhlukwe apha. Umntwana ke ngokomncinci uthi yho, inoba le nto bayileqayo inoba iyi-wonderful. So, and isin ye-30 seconds ebingcolile, because uSatan utricky. Ipoison iba ngakanani ekutyeni? Xa ndibuze kanjani? Yeyiphi into ebaninzi ekutyeni okunormal nepoison? Ipoison iba ncinci. So nesoapy ungaphala ubuzoyibukela 23 minutes. Kodwa la 23 minutes uSatan ukubekele ipoison engu 3 seconds. That will capture ingqondo yakho. Uyosoloko umuntu olwa nokujola. Uyosoloko umuntu olwa necuba, because into eyenzekayo ngabafana xa bebuya emsebenzini bangqale efrijini abase TV. Bavule pha bathi ebandayo. Uyozibona nawe ke usoloko uzinqanda kwezibandayo, okoko uzinqanda kwezibandayo. So ungumzalwane ozinqandayo. Instead of enjoying i-salvation, you are always fighting, because into oyenzayo iintshaba zakho umane uzitofa ngesitofu samandla. You always resuscitate ezi zinto. I-pleasure i-more than uSatan. Ngokuba dangerous, because uSatan ufika introduce into zakhe ezingathi zinolonwabo oluthile, and i-curiosity ingakwenza uhambe phezu kwamanzi, ingakwenza uhambe phezu komlilo. I-curiosity, uyabona into uke wa curious bakazi ubinjani, you will do everything for him. So for it. Sinabantwana apha ngo abafuna uba ne-girlfriends nabafuna uba ne-boyfriends because bayibona eTV bathi umntana kazi uba injani. So ithi intetho yam ke, i-TV ayimbanga only kuba ikucontaminate yona. I mean, ayimbanga kuba ithatha i-devotion qha, iyakungcolisa. I-sport sona asikungcolisi qha, sithatha i-devotion. Zonke ezindlela zindlela uSathana azisebenzisa ukuthatha wena. Kuthiwa ke ngemihla ukugqibela abantu will love pleasure rather than God. So ifuna ukuzibone xa uya kwinto zikaThixo uba ubanjani. Uzibone xa uya kwinto zolonwabo uba ubanjani. Uyazi abantu xa beya kwi-movies uyayibona excitement yabo pha emall. Hey, hey, hey. Baya update ingena ngabani, bafika 15 minutes or 30 minutes before, bayajonga kumnyama enough. Kwi-movies abanye baye emall nje, xa umbuza uyokwenzani emall, hlala nje ndibona uSathana uba usesenzani ngo an update kudala namgqibelo. Because kaloku xa uzovakashela emall ungayokwenza nto, uyo-update isoftware yakho yobuhedeni. Uyoyithini isoftware yakho? And uzobuya isharp, isebenza nyhani. Xa ungumzalwane, phuma geleqe umntu omtsha uyahlukana nezono kanti umama uyehlukana negelekeqe. Kaloku nehlula ukuthi geleqe qha. Ndim ozicula into enintsi apha. Gelekeqe, geleke. Umntu omtsha uyehlukana gele. Oh, niqale nithule xa ndisitsho. Umntu omtsha uyehlukana nezono athi gelekeqe, geleke, gelekeqe, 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 gelekeqe. Anifuni ukuba thi geleke, nihlale phaa, nihleli phaa ecakwaso. Yungeke, make ndothe noba kweli cala lodwa. Yeah. Isono nisotha ngecala elinye, uthi hayi noko yonke le ndawo ikuYesu. Kodwa uma usithi thatha ko. Ah, not leyo. I give myself away. Ithi give myself. I give myself away. That's so that you may use me. I give my myself. Why ungatsho uba I give some of myself? I leave some for isport. Uba mna bethiwa nejezi leChiefs, benzondiqale lona ndibone nje uba idiscipline kutshisa lona. Yeah. Ndingaliphi mntu. Uba ufuna izikipa, mbothathe ezi kuzo 2024, ngothathe ezi zentloko zopresident. Nxiba iCope, nxiba i-AFF, nxiba nantsi. At least uzobe ungekho devoted pha, ufuna uwembatha. Uba kuphela kwezikipho zembathayo ezi zeChiefs. And izikipha zeChiefs ziyembathwa noba subuqhayisa. I-display. Kutsho ukuthi ba advertise mahala apha kuwe. Mamelani ke bazalwane, xa ndiphethe imicrophone ungabondoyika. Ubobuza because fanele into oyifundisiweyo ukuze uyame kuyo ubuze. Ndithi ngonityhilele iivesi ezingaphi ngo? Ezimbini. Ethi ngemihla yokugqibela, ngumoya ozobakho ngemihla yokugqibela uba abantu bayothanda. Ufunda esiXhoseni? Buya. Yeyi, buya. Funda la verse ngesiXhosa. Oh, sorry mntanam. Phinda. Bayakuthanda iziyolo kunoThixo. Uyazi ke abazalwane bonke bahleli besithi hayi noThixo ndiyamthanda nje. But uyayibona i-excitement eziyolweni? Ya, kwiziyolo bade bafote, fike besithi. Oh. Ibisiya microphone. Oh, wherever you are. Amen, tata. Yeah. Ndiceba ndibuze tata kulomba lo we-idols ngoba engathi zithuthumango la kum. So tata, what's your take ekubeni ndi-use some words from my isiyolo? Like for instance ndithi don't try it at home qho xa ndiwonitsha umntu kanje. You see, that's from i-wrestling. Ayinangxaki But it's kakhulu. good. Oh, Ayinangxaki kakhulu as long ungeva nto. Into esiyifuna makuphumele into ibigungquza pha ngaphakathi. Uphala uba ngoku ndishumayela apho ufuna uTriple H wena. Umane uyijonga uba kodwa kukhona kuthiwa nguScott Steiner. Wena manje ufuna uScott Steiner wena lapha. De bafundisi bethu abekho fit. Ngathi ngandishumayela kuBatista. The animal. Okay. Amen tata. Amen. Ngicela ubuza mna tata kule ndawo yezikipa zebhola ubana is it wrong into yokuthenga isikipa because you know uba asibi nantshontshe, asikhawulezi ukuguga, asihlambeki namanzi. Umzekelo, I do have izikipa. I don't watch isoccer, andazi noba zeziphi, but you will find umntu uthi, oh, are you a supporter of into ethile? Ndibe ndingam-understand ngokuba uthetha ngantoni. Hayi, kuright xa ungayisapoti. Yeah. Xa ingekho ngaphakathi. It's not about iskipa as such. So nabe ndithi mabazitshise. Angangasitshisi umuntu asigcine de sithi siphuma apha ngaphakathi then aphinda sinxibe. Yeah, kona because I mean, nobunxibe into ebhalwe ntoni mos ubungayisapoti loo nto, but intshumayelo endiyifundisayo mna nguwe ozoyithatha uyise kwimeko yakho. Mna ndiyitsho generally apha. So usenganaso isikipha kuba siqinile, usenganaso kuba sithenitheni, but ifuna ngo uyizijonge uba zikhona ezifana nazo mhlambi ezibhalwe smile, mhlambi ezibhalwe smile. Yeah. Anti kaloku uyazama uba uyojonga the same material. Yeah, otherwise kona if ungaya kwivangeli yakudala, not kwivangeli yakudala as such, singathi ivangeli originally, original. Uyophawula uba bekukhutshwa isono, kukhutshwa iziyolo emva koko. Kanti bekho nezingoma, neengoma zakhona. Wena uthanda iziyolo, ivangeli. Hayi. Hayi, khomba indlela uphinde ujike lo. uLusanda uyayicula njengoma eziyolo. Hayi, ikhona ingoma enjalo. Kwakhona enye, siyahamba thina siya ezulwini uyosala wena uthanda izono siyahamba. Kaloku cula njengogogo, ezulwini uyosala na wena uthanda. Andazogogo bekutheni. Amen, amen, ale, amen, amen. Kana ngicule no-microphone. Hallelujah, amen, hallelujah. So bekuqalwa ngezono. Ikhona le ngoma ineziyolo. Kubani okwazi ukucula le ngoma yeziyolo? Uyashiywa ivangeli. Walibala ngamantoni? Walibala ngama nice time thina sikhonza inkosi kusho uCastland. Uyathengisa ngosicabo lesiyamkhuza. Uba? UOniblank tata. Wenzani? Uyathengisa siyamkhuza akamali. Yenza imali. Uthi kuthiwa le ngone iyathengisa ithi yenza imali. So ithatha le mali siyifaka amatalente nenkani. I think uba khona umuntu ophazamisayo ubomi, yithatheni lento aphazamisa ngayo. Then uba kwenzeke isin emva koko, uba kwenzeke uba kube khona ukuphazamiseka akuzubakho, because izokhola my attention loo nto. Uba noba niyambona efonini udlalisa uWhatsApp, so ithatha for a year. Kungenjalo uvumele umuntu avele angangeni nathi. Sithatha for a year okanye ikhuphe nge-3000 minimum yamatalente. Sawukhola siyigqibe indlu. Solo simcenga yonke imihla urhale ukuyidlala ifowuni. So yonke into ephazamisayo, umuntu ongahloniphiwe asimhloniphe Christian family. If you disrespect God, you deserve every humiliation. Yeah. But ke we spared this one. Ube sisifundo nje sokuyala abantu. Yes. Amen tata. Amen. Amen tata. No, kwase kwangathi tata. Oh, kwase kwangathi lanto media briefing. Amen. Yes mfana. Tata ndicinga kule yesport. Sasike sacinga ke sisithi sizozocela kuwe qha ke sabona ngenxa yokuxaka engathi alifiki ixesha. Sasithi soke sicela ukufumana umdlalwanyana noba yi elibandla lika Dubs ndilibele ngoku. So ngoba ndiyayicinga ke ngotata xa ithetha kanje uba ingaba kwayinto eright maybe esingafanele ube siyayicinga. Hayi khane benidlala nodwa for now. Ukudlala nodwa ngebekho ngxaki. Udlala ibhola nibe niyikhaba ayinangxaki because into enizoyenza kanye mos leyo. And ifocus izobe i to one another than to the sport itself. So uyanceda lo mbuzo wakho because the problem is not sport. The problem is the devotion. So ukuhlala nithi sizoke siyokonwaba together as youth. Siye kwenye yezi grounds zilapha noba ningathi kwi youth conference niziplanele uba nizoke niyodlala andiboni into imbi apha. But leyo bavele kubonakala uba i youth ngabantu bokudlala. Iba lapho kwingxaki, uyazi uba xa kwi-youth service kudlalwa ii-games, izithende ezifutshane, izithende ezinde, hayi, anditsho loo nto. So it's more about i-devotion, not necessarily isport. Inoba xa sendibonile ke ngoku njengomalusi wenu uba niyakwazi ukuhandlisha this dangerous thing ebizwa ngoba yi-pleasure, then ke ndingathi babizeni abo nibabizayo, provided they have the same mindset. Otherwise, it's not about igaqa eli lebhola, it's about what it does. Yabo? So ningadlala nje, ningaplena nidlale, then xa sendibona uba niyakwazi uyihandlisha ke, because ngiyaphinda inceda naseku-exerciseni. Kukhona abantu abazinkukhu ngoku apha, ongagijima kabini uyeva zokola egijime nje u-50 meters. So siyazi uba apho siyobhonda sizidlele nje o-KFC, so sipromota ulove one another more than uplay with each other. No, kaloku ndiyanazi uba nonakele. Andizame kurecommend uba mandiyodla yena, ndizama ukuthi ndiqhubeke nokonakala kwenu. Otherwise kona fanele xa kuthiwa nje niyarhalela, hayi ningayodlala, ninga-organize, uba uyazazi uba uyatshisana, andinangxaki. Qha kufuneka siqa sijonge ukuba is it because it is in your heart or what is in your heart kukuyoba niyoba together. Yeah. So it's not about igaqa eliya. Onothi xa ubona ibhola ngubaleke, hey, hey, ndafa. Noba ungena eshop. Hence ndithe nezikipa ezi azinamsebenzi, because uyazazela wena uba andinanto yakwenza nabhola, ndithenga kuba siqinile. But sithi ke hamba ojonga nezinye ezibhalwe u-is on a question mark with the same material. Okay, tata, khona umbuzo apha uthi, ndicela ukubuza tata, kwezi outings ziplanwa ngabazalwane, what's your take kuzo? I think kuyaxhomekeka. Mna xa kuthiwa kwi-outing ndihlala ingathi ingayi-outing noYesu ozoba khona. Kukhona laa vesi eku-1 John chapter 1 verse 3. If singayithatha ngoba laa vesi ilawula ubomi bethu. Niyazi bazalwane, into esizoyenza ecaweni every day baba, sizokwenza uPhilippians 2 verse 5, if I'm not mistaken, have the same attitude that was in Christ. Yonke into esiyize lapha, yonke intshumayelo eshunyayelwayo ifanele uba ivusa the attitude of Christ, the mindset of Christ. So kulula ke ngokuba zonke izinto ungazenza une mindset kaYesu, ngoba uqale wazi uYesu uba wecinga kanjani. Uthi ke, we proclaim to you what we ourselves have actually seen and heard, so that you may have fellowship with us. And our fellowship is with the Father and with the Son, Jesus Christ. If we outing yethu, si acknowledge uba we outing, si kwi fellowship, but singalibali uba kule outing yethu, there is also Jesus. There is also the Father, represented by the Holy Spirit, of course, because bona basezulwini. So yonke into esiyenza phaya, we will honor him. Yonke into esiyenza phaya, siyoqiniseka uba uyavuyiswa abantwana bakhe kuba badlale yona. Uba ninalo outing ngopha nizofike nidlale ii-games ezipromota uku-understanda better iBible, Bible quiz, Bible this, emva koko nidle, emva koko nibukele into yecawe, enizophuma phaya ni-edified. Kodwa into ebaluleke, yonke into oyenzayo ngumzalwane fanele iku-edify. Kukhona enye ivesi, nivile le ivesi, ithi kwi-outing yenu yazini uba khona bani? Uba kwi-fellowship yethu nje khona the Father and Jesus Christ, and then sithi bamelwe ngubani ke kodwa kuthi practically nguMoya oNgcwele. So siqiniseke ukuba asizumkhwentsha, that is akazuthi uMoya oNgcwele saphapha ethi masithandaze, uthi wena hey siphumile kha usimele bhora ngomthandazo, athi umuntu esathi bazalwane kuqubuka izwi, ndithi mandishere kha usimele, don't talk shop. Kuthiwa don't talk shop, don't talk. Kanti nizazi ezi zinto? Ayikho into don't talk shop. Bazalwane don't talk shop, until they talk shop, don't talk shop. Ikhona don't talk shop, ingathi usuthetha into eziserious. Khomjonge ubuthi don't talk shop, izana phinde ndimtsho. Because kwenza nishumela lapho abantu bangandi-understand. Yona ingathetha u-talk shop kanti. Bavele kuvaleka indlebe baphinde bamamele kwelandelayo into. Nivile ngubani bebuza into ye-outing? Ii-outing zabazalwane bangaphuma abazalwane kodwa ba-acknowledge uba in their fellowship there is the Father and the Son through the Holy Spirit. Then khanivule laa verse ke ngoku bendisithini? Bekuzi-outings. Okay, masiye kule ye-civilian affairs nguTimothy lo. Uthi uPawulos alikho ijoni elithi liphume umkhosi lizixakekise ngezinto ze-civilians. So i-civilian affairs may not be sins per se, but zezi zinto zingazukisi Thixo and zizo ezinixaka kakhulu. Uyazi uba ungaphala most yamatyala enu akanento yakwenza naye Yesu, noma nixoka nje nithi icaweni nifake ematyaleni. Imali yam bantu abethu iphelela phaa ecaweni. Kanti ingathi ngavesi kusekunongxowa. Sike sifike sikujongise ezi 5 cents zakho. Because ungenzeka uba nakula matalente unikele ngeminimum kodwa uyakhwaza phaa ngaphandle, siyaphela. Into urhola i-15,000 ukhuphe i-3,000 apha. Iphelele apha loo mali iphelele kuwe. Qha kangaba zininzi ezakho izinto, i-civilian affairs ukuxakile ungqale uzithanda usayibali nemali yekuso. Because into oyithandayo mos, you spare no cent. Uba ngabe uYesu kuwabaluleka uzotsho kwena ube ndifana ndanikela nje 3,000 qha ibe kubi. Ndafaka nje 5,000 qha. But xa iya kuYesu yi-5,000 yonke. Xa iya kwi-civilian affairs, hayi le moto ndibhatala 10,000 qha. Ayibizi kakhulu 10,000 qha. Kusho wena civilian affairs ngu-civilian igama lakho ngu-CV. Phone uthi ubuzana. Okay, soldiers don't yangasentla mntanam verse 3. I think siyasekugqibeni ngo. And your suffering along with me. Antipha uTimothy kuyabonakala uba le nto yokusafarisha kwaPawulos yachaphazela naye. Anti ndanikeni Paul uba ezinye izinto ezibetha mna zilapha zibetha nani. Umgqibelo umuntu ecunukela mna bake bandicunukela abantu bendicunukelela i-baby shower baba. Hayibo nathi baba nje maprinsana. Bacunukela mna bacunukela nabantu ababelayikhe loo nto ndisithi mayingenzi i-baby shower malingenzele idikazi. Malingenzele ntoni? Ogogo bathulele ntoni pha? Ndisithi baby shower makungenzelwa abani? Umuntu omithe engatshatanga ndisithi andiqondi uba uYesu uyayi-enjoya loo baby shower. Ake nicinge nakho, zikisa ukucinga. Zikisa ukucinga. Umntana wakho ungamenzela i-baby shower? Naku umntana wakho umithe senza ugrade 12. Nomfanekiso wakho ubuya. Mntanam, i-baby shower yakho ndidisappointile yas. Ngokuvela umithile ekhaya. Nantsi i-baby shower. Uyayibona uba ayikho rational tu. Then if wena ikukhuba ngolo hlobo, ibeka phi kuYesu ebethe ibaleke i-sexual immorality. Then nina ke ngoningabazalwane, kangaba umzalwane wase-Christian family xa usenza i-baby shower emsebenzini uyazi-excuse. Ubambe inyaniso ungathengisi ngaye and you lose some favors. Akekho umuntu othi xa eqeshwa kuthiwe uzokwenza i-baby showers. Zinto ezi-optional lezo. Uyabaxelela abantu abakwethu i-baby shower endingena kuyo eyomuntu otshatileyo. Because i-baby shower ayenzelwa mntwana, yenzelwa unina in the name of the child. Kuyuzwa umntwana kona umuntu oncumayo pha aveza amazinyo amakhulu. Noba ke mancinci abamakhulu bacaphuka asaboni kakuhle. Amehlo achazelwe ngumsindo siyakhala. Ngubani umuntu oncumayo, ngubani umuntu obulelayo pha xa seyigqityiwe le baby shower? Uyabulela umntwana. So sithi umntwana makathandwe esozalwa umntwana. Noba umuntu ebemithe ungafuni, xa elunywa sisisu, into le nto inimba, uyamthatha umleqise esibhedlele. Umntwana umthengele zonke izinto, yonke into ezobenefit umntwana na problem ngayo. Kodwa lizobenefita lo mkhuba. Xa ungumzalwane othatha inyani sungathengisi ngayo, awungeni kuloo baby shower. Ndayibhala kakubi ke uFacebook. Yho! Ndafika zikhamisile. Qha ke ngozikhamise kamandi because nami bendiyilindele loo nto. And mna ke awukwazi ukundiphoxa kakhulu because noba ungathi isidenge, ndiyazazi uba ndisisi. Noba ungathi le nto imbi, ndiyazazi akho nto ibalulekileyo ebeni mhle. Because nawe wena umhle xa sowufile ngamathambo njengam. And akekho umuntu omhle kangabi imbovane zomhlonipha. So siyafana. So noba ungalena imfitshi nawe noba ungulangwana awukwazi uzichola lula into eziphansi. So ayikho into ongandithuka ngayo sibhanxa ndini somfundisi. Ndayo uyexoka ngisiso. Uthi lento uyithethayo is barbaric and primitive. Ndithi hayi uyexoka ayikho barbaric. Andiloqaba ndifundile lampasa u10. Yeah. So awukwazi ke nguyondiphoxa ku Facebook ucinga uzondihlaza ndihlazike. Because at least sendizazi ngcono in Christ. Ukuthi in Christ bekufanele kade ndiyancipha mna yena thini akhule. So if kukhule intando yakhe it doesn't matter what happens to me. So ndithi ke ndabhala loo nto ke maphilinsana yo kwathiwa nanko ke bacaphuka abantu. That's why ke ngondisithi phaya sometimes xa ubamba imfundiso yazi uba you will suffer with your teacher. That's why isithi nguPawulos endure suffering, ungayilahli inyaniso, endure suffering with me as a good soldier of Christ. Verse 4. Verse 4. Soldiers don't get tied up in the affairs of civilian life, for then they cannot please their officer who enlisted them. Yes? Funda, Xhoseni. Siyavala. Kudla utsho kanjalo xa sothandaza. Uthwani? Sesiyathandaza. Yabo xa kuthiwa sesiyathandaza, zonke ezi singalifuni ilizwi zithi thank you. Nabashumayeli sebeyazi uba niyayithanda loo ndawo. Bake bayitsho nje for 1 hour. Xa ndizoniyeka. Xa ndizoniyeka bafane banifaka nje intwana ye-aromat. Funda. Wena ngoko bunyamezele ububi njengomphumi mkhosi olungileyo kaKristu Yesu. Bazalwane, xa ulandela inyaniso ecentralized, xa ethukwa lo ubuyifumene kuye inyaniso, surely nawe uzothini? Uzawuthukwa njengaye, so inyamezele intshutshiso. Yes. Akukho namnye uthi ephuma umkhosi azibhijele ngemicimbi yobubomi ukuze amkholise lowo umnyulele ukuphuma umkhosi. Yeah, suzixakisa ngento. Ifunda ke ngoColossians 3:1. Amen tata. Yes. Ndicela ukuza tata kule kwintoni? Kule mfundiso. Okay. Osifundisa yona about i-pleasures. Izinto zebhola ne-t-shirt zakhona and all that. How can we tell thina as abazalwane? Mandenze umzekelo namhlanje usifundisile wasicacisela uba masiphume kwezi ziyolo nazo zonke ezi okukuphapha. Then kule point ke ngoku uthi athi umam X if usithengele isiskipa basiqinile ntontontonton. Mna as uMelissa ndibona umam X esinxibile mhlambe so skipa ndithi ke mna ke nantsi le nto besiwonishwa ngayo ngutata okanye mhlambe and other things that you have mentioned even last year around December izinto zokupost ukutya ze-outing ntontoni ne. Then ndingambuzi mna umam X, I mean like oh ugezela utata lo wenza le nto utata ebeyikhuza ngulo mzalwane usile ulwa nemfundiso katata. Meaning that how can one tell uba no uMelissa le nto uyenza with this attitude, with this understanding. Avele abe nento ethi oh lo ulwe no JJ ngomnye wabantu angathi uzosa because uthethwe ngezikipa zebhola and the next thing uposte iskipa sebhola not even asking because uthe tata hayi ke mam X ungasithenga. Meaning that i-reason yokusithenga umam X yaziwa nguye asazi. Then the person obona and then umntu ke ngoku ojongileyo yena ebekathi sikhona sonke apha kufundiswa abone senza lento besiyicaciselwa kuye it's like okay umam X ugezela uJJ. Yes. How can we tell uba lo mzalwane uyenza ngeyiphi attitude le nto ayenzayo? Vele usebenzise uMatthew 7. uYesu xa egqiba ukufundisa pha anti ufundise uMatthew chapter 5, Matthew chapter 6. Xa eqala uMatthew chapter 7 apho ayivala intshumayelo yakhe. Uthi do not judge one another. In other words, yonke le nto bendinifundisa yona bendingayifundiseli uba nigwebe abanye abantu. So if imfundiso ungaqala apho uba originally is for me to change, then ke kube sekuthiwa ke ngoku emva koko ungamjaja ke xa wena sozibone uright. So ndicingela uba ke soyiphendule xa sendiza kule yakho ke nguyindawo. Ukuthi number 1, imfundiso musuyileqela uyogada abantu. Uqale wanqanda kanjalo uYesu. Wabe sethi qala uzijonge wena, then you judge your brother. So xa umjaja ungayombuza mama u-X sinxibele neskipa. And ifuna nawe wena unxibe into ungabi nochuku wena wenze into engatolikwa wrong. Musukwethukelana. Cacisela abantu abahayi mbhemu ndisinxibe nje for the sake of uba ndithanda le material. Hayi bo utata wathi uvela uthi ke wena mama X mavese imfonele utata. Uyaqomba nixabane apha. Qha you are trying to give clarity. Andithande khozulwini. Ndilapha emhlabeni ye tata, because kukhona umahluko between the meaning of the teaching and the implication. So zikhona izinto ongayi-understanda uba ithethe kuthini imfundiso, kodwa inga-imply loo nto. So ke ngoku imfundiso le masiyithathe njengamapilisi. Andithi namapilisi xa kuxaka ene-side effects, uphinde kulaa gqirha. So indlela elula nomama u-X akethuki, uthi oh hayi ndisinxibe nje mna, akangaba nasekhaya, andibukeli bhola, andithini. Emva kona ifonela mna, tata umfundisi ndinxibe iskipha apha. Ngoku uane uthi imbhidisa kulaa mfundiso wothe masime ngokusapota. Hayi mna ndisapoti qha ndisinxibele uqina. Then noane ke ngapha akacuphanga apha, ya uzova nantsi ibhomba, nantsi ibhomba. Into ayifunayo ukuthi okay sizofumana clarity in terms of implications, sizofumana clarity in terms of application of the teaching. Then bese ndisitsho hayi mama u-X ndiyakwazi kade uzinikele, sihamba nawe imvuselelo, nxiba mntama. Hayi ane akafani nosibanibani because siyamazi umuntu olibhakabhaka apha ukumanisa. Umama u-X ukumbona ethe no. So ndizama ukuthi ke i-application ye-teaching ifuna i-verification now and then. Xa umuntu ekubuza musuvele ube defensive so fast. Into mawuyenze phindani kulo obenifundisile. That's why kuthiwa yazini uba niyifundiswe phi. Siyevana? So ngoku umzekelo nomuntu obeyithenge iskipa kubeyithanda iPirates, ukuphela kokuyithanda kuzoqala ekulahleni iskipa, kuyoqala ekulungiseni ingqondo because zangiqala eskipheni, yaqala engqondweni. So usenokuyilungisa ingqondo sishiyeke sikhona iskipa. No nezihlangu zo Nike. Yephi club leyo? Leyo club andithi. Thank you Anne for the question. Meli. Uverse 1. Hayi ke ndicinga uba yivesi eyandulela eyokugqibela because ndifuna sihlukane siyiphendule indawo ethi why kuzofuneka inyaniso yam ndiyibhase kumfundisi othile, kumntu othile. Then ezo verse ke I think sizosebenzisa iivesi ezimbini, u1 Thessalonians 5:12 no Hebrews 13:17, because abantu abaninzi banikhupha apha ebefundisini uba ungalingi uthanda umfundisi olohlobo, ingathi umenza isithixo nje kanti awumenzanga sithixo, ungumuntu omthembileyo ukuba inyano iphilayo uzokwazi ukuthi ndiyifumene kuye because he's the one or she's the one I can trust. Funda, bentifunda ntoni? Funda Colossians 3:1. Njengoko kaloku navuswa kunye noKristu, yibani nomdla kwizinto zasezulwini. Nimamele. Yibani nantoni? Nomdla kwizinto zaphi? Sasezulwini. Uyazi abanye abantu kunzima nokufaka iiposters lapha ecaweni, bahle befake bona kwizitatuses bethe. But ke not kwizitatuses, makwi-profile pics. I-profile pic yakho ingake ibe into ecawe nje noma yi-3 hours. Uphinde uthi 1 hour uveze wena ukwenzela uba ii-friends zakho zikwazi. But mna bendiyithanda ngoba ii-friends zakho zikwazi ngecawe yakho. Ii-friends zakho because abe Pirates abe Sundowns uhleli ufika kuyellow pha. Ingakumbi xa uthi izodlala. Naxa kuzotshatwa. Niyayithanda imitshato niyifaka mpela. Hooray. So, i-profile pic yakho should show what is in your heart. And loo nto, you don't have to do it seyivele isuka entliziyweni. Izinto zikaThixo uzenza intentionally until they become a norm kuwe. Then ke ungamane uziveza, but ke sometimes noma uyenzanga i-profile pic, but if now and then umane ufaka izitatuses as often as possible. Inkolo yinto mawaziwe ngayo. Umuntu wotywala lukhona usuku botywala, umuntu wotywala lukhona usuku angabi nanto inotywala kuye. Izatha livumba okanye incoko. Izatha xa engenamali nje uncokola ngabo ke at least. Otherwise yiphile lento inkolo. And ilula ubukwayiphila. Uyabona ubukwazinikela kuyo kulula kunqwa. Nike nobona amanzi aselwandle indlela abanda ngayo. Xa uzomane ungena kancinci, umane ubaleka. Kanti xa uvele wabaleka wangena watshona kuwo, kutsho ayefudumala. And xa sefudumele khona ngoke bebanda, uend apha kubanda xa uphumela ngaphandle. Anike niyibone loo nto. Uphapha kushushu emanzini kodwa bekade kubanda ngoku. So ndizama ukuthi uba inkolo uvele waziphosa kuyo jumpu wangena kushushu kuyo. Uba imithetho kaYesu, intando kaYesu uvele waziphosa wonke, ngokusayoziphosa awuziphosi sekushushu, usaziphosa intentionally. Iseyinto yengqondo. Kodwa xa sowuphakathi iba yinto ye-experience. Masikhawulezise. Funda. Yiba nomdla. Yibani nomdla kwizinto zasezulwini. Kutsho ukuthi makubonakala usenyuka umdla kwinto zasezulwini, wehle kwizinto zasemhlabeni. Apho akhoyo uKristu. Yes. Ehleli kwiwonga alinikwe nguThixo. Yes. Iingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu, kungabi kwizinto zalapha emhlabeni. Yinto yaphezulu iSundowns. Kweliphi phezulu? Yazi abazalwane bahlele becingela uba iBhayibhile ifigurative. Ivele nje ngoku iyi-sentence. Acinga uba iyi-figure of speech. Xa kuthiwa ingqondo yakho mayimile kwiinto zaphezulu, not kweza, kuthiwe ingabi zezalapha. Yes, funda elandelayo ivesi bendithe soyifunda. Why kufuneka ucentralize i-truth yakho kwi-leader? Number one, 1 Thessalonians 5:12. He should, or your leader should be your admonisher. Uba khona igama elinjalo. Udinga umngxolisi enkolweni. Udinga abani enkolweni? Into ozomane ukungxolisa. So kufuneka ukhethe umuntu oyi-one ke ngoku, owaziyo uba yena xa endingxolisa, ukundingxolisa kwakhe ku-fair, because uzobe endingxolisa andibonise uba ndirongo phi. So xa ukhetha umfundisi, ukhetha umngxolisi. Kuthiwa, dear brothers and sisters, honor those who are your leaders in the Lord's work. They work hard among you and give you spiritual guidance. Awukho veze enye version no NIV khofunda esiXhoseni. Ndiyanicenga mawethu, babekeni abo babulaleka ngenxa yenu, betyunjwe yinkosi ukuba banikhokhele. Babulaleka betyunjwe yinkosi uba babanithini? Banikhokhele, baniqeqeshe. So udinga umuntu ozothi le nyani esuyifundisiweyo akuqeqeshele kuyo. So umfundisi wakho ke ngumqeqeshi wakho. So uqeqeshwa phi ke ngowena xa uvela uthi noba kuphi apho khona kubizwa igama likaYesu ndikwakhona. You should be centralized inyaniso yakho, kwaziwa umane ulandelwa uba uyayenza na xa ungayenzi uqeqeshwa. We ask you brothers among you now we ask you brothers to respect those who work among you, who work hard among you, who are over you in the Lord and who admonish you. So number one, the truth should be centered around the leader because he or she should admonish you. And abanye apha kungene babone bengxamile xa ndibaqeqesha. So into ebangela uba ube ne-leader funeke kutheni lwa ekuqeqeshile, and kuthiwa he is over you, she is over you. Ukuphethe. Then elandelayo Hebrews 13:17. They account. Account for your soul, or they account about your soul, or account of your soul, or account under your soul, account up your soul, account there for your soul, count among your soul, account within your soul, account on top of your soul. Silinde lo mntu ke ngosizama ezi prepositions. Kuthiwa obey your leaders and submit to their authority. So ngumntu one-authority yoku-enforca le nyaniso lo. They keep watch over you as men who must give an account. Ngubani ozophendula ngomphefumlo wakho? Sithi ke ngoku yiba nenkokheli, Mamorhatebe, ezophendula ngomphefumlo wakho. Njengoko izophendula kufuneka ikuthini ke ngoku? Ikuqeqeshe. Ikuqeqeshela kule nyaniso. Xa ibona uba uhambi kule nyaniso, inqande, hayi kanjalo. Akwanjwa kanjalo. Kungaba khona ingoma eyayiculwa kudala esophakama xa siyicula, uzongahambi ngaloo ndlela, uzodibana nosa. Uzongahambi ngaloo ndlela, uzodibana. Mntakantshebe, ukholwe ngoku sekudala yekwa loo nto. Uzodibana. Hayi, hayi, ayikho loo ndawo. Cela siphakame. So kutsho ukuthi kule nkolo yakho udinga umnqandi. Kule nkolo yakho udinga, kule nyaniso udinga umntu enibambiseneyo, enizoma phambi kwaThixo niphendule nobabini. Kuthiwa ke kufuneka uyazi le nyaniso ubuyifunde phi. Ke bazalwane, iintlobo zamabandla neentlobo zee-leaders zintathu. Cela nizibambe. Iintlobo zee-leaders zingaphi? Kukhona ii-leaders ezishumayela ulahlekiso, ezikushumayeza into engathi yinyaniso ingeyiyo. Okwesibini, kukhona ii-leaders ezikushumayeza inyaniso eyiyo. Kodwa ii-leaders ezi-dangerous kakhulu zezingakufundisi into. Zikhona iintshumayelo baba ekushunyayelwa 1 hour ungafundiswanga nto. So those leaders, they leave you in ignorance. And ithi iBhayibhile, my people perish or are destroyed because of lack of knowledge, because they don't know God. So abona abantu ababi kakhulu ngaba baye bahlale inyaniso yabo ibe centered kwindawo engenayo kwayinyaniso, ayinabuxoki, ayinanyaniso. Uthi kuPawulos abantu boyibaleka imfundiso yenyani baye kwiintsomi. So apho ubona uba akho nto ndiyifundiswa endiyikhomishinwayo endizophuma ndiyazi uba mandiyoyenza. And abantu abaninzi bayazithanda iintshumayelo ezinjalo because they don't cost your will, because you live as you please. Into yakhona nje uyacula, oh, okay, uyacula oko, uzazi zonke iingoma zakhona. They don't touch anything kwi-will yakho, wenza unothanda, and then uyayithanda ke ngoku icawe enjalo. So you can't center your truth around that. Iicawe ezikunika i-ignorance apho kucawa qha zizwe ezibagqibileyo because zigcwalelwe nguhola wendlela, is the broad way. Ndifuna ke ndithandazele uba uThixo akanincede for inyaniso, ungabi nandaba nesidima sakho, for ukuleqa inyaniso, ungabi nandaba nee-repercussions, ungabi nandaba noba uzoluza bani ngenxa yenyaniso. Inyaniso uyiprotect ngokuba wazi ubuyifumana phi, and uyifune indawo ozofumana kuyinyaniso nozobane ubuza kuyo xa uxakene nezinto kwi-application yayo. If you want me to pray with you, uThixo akuncede uba uhambe enyanisweni, isikakhulu kuphuma izithixo ezi nayo yonke into okufuna ndithandaze ngayo. Heavenly Father, we thank you today. Siyathandaza ubusincede Nkosi, ikhusele inyaniso ngokuba sibe nendawo esiyifumana kuyo, and indawo esiyifumana kuyo siyithembe, singahlali kwindawo esiba ignorant, singahlali kwindawo eba nolahlekiso, sihlale apho saziyo uba we went there to buy the truth, and sibuya siyiphethe, and siphuma intando yethu i-challenged, siphuma i-preferences zethu zi-challenged, siphuma izinto that we treasure, our values are challenged, so that we may have the value systems that are like those of Christ. May we have your mindset in Jesus' name. Amen.